media korte atum aphan akero pilo, nelitum nangtum aphan kehang ateng, chopha ateng nangtum kevang apot, nangtum aphan choro parpiklo. Nelitum pini kenangsot alamthe itum media hoi pen rat aphan kethan kangtung, kachiningri kangtung alam kepaklangji aphansi nangtum aphan chopha ponlo. Lasi neli lamthe jaji aphrang nelitum song party along klem rapet ajirpo atum pen kachepachini atum alam neli than ponlang. Pini nelitum do alangli men lake Gobind Rongphar, alangli APHLC Youth Wing along Central Committee along Joint Secretary alangli, lapen ke non bangso press meet along chetongdun do, nelitum kami abang alangli men ke Adrianus Ronghang, alangli Publicity Secretary. Lapen asong lapu pini ingkona chetongdun dolang, alangli men ke Moses Rongpi, alangli APHLC Central Youth Wing along Treasurer. Lapen lason athaksi nangchetongdun dolang pini nelitum along, alangli men ke Rangsina Teron, alangli Finance Secretary, APHLC Youth Wing Central Committee along. Lapen lason thaksi nangkedo thulang, alangli men ke Bidya Sing Terang, alangli Equipment Sports Secretary, APHLC Youth Wing along Central Committee along. Lapen neli nangtum aphan pini media hoi along kaningje kangtung ke lahelo. Non malom itum arjulonglo suluk sodak asonsi Karbi Anglong isi atum nangjap asonsi nelitum ke namlonglo. Borjan ahavar keparlo pon along APDCL pen dak solar project akam keklem kepangchengji aphansi kachesik chedang loklo pu nelitum arjulonglo. Halabangso solar project along APDCL company along kedun alongle ahemphu atum an ning ingsam vangve pusi birta nangkoli. Lapen nelitum ta chinidunlo, Borjan ahavar along la solar project along kedun alongle ahemphu atum an aning kangsam ave. Alangtum aning keduk pensi non kedo. Alangtum thek damlong. Lasi kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum keja atum, Karbi Anglong Inglong arat aphan langplot pen lapuson asai keklembom nang mano ta. Athe ke lahelo, Karbi Anglong along four lane nangkelut pen Inglong arat atum alongle kanahok kelong nangji atangka latum aphan pi vangve pen ajok pahangjo la four lane along alam pi ta non pu an ajut vangvelang. Lason athaksi non angko dak solar project along ta longle kedun ahemphu atum aphan pahangjolilo. Kopi apotsi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum keja atum Inglong arat aphan an langplot pen kam keklemlo ma? Non nelitum thekdamlonglo, adhok atum High Court ta case kipi atum dolo. Laso aputhak kachingki dam lason itum arjulonglo. Kopi apot lapuson klem nangkok ke? Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum Inglong arat aphan chinik rat rinot. Council keja atum halo rat a-guardian lo. A-guardian atum jongsi arat aso aphan chinik thurong pulote labangso adet ke, labangso akhei ke lake langni ni det pulote. Lasi nelitum ahin pen, APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen, Karbi Anglong Autonomous Council keja atum aphan kachiningri kangtung ke lahelo. Rat atum aphan kopisi kipi nangjima halaso ateng pinon, pi pajirnon. Keklem asonthot non solar project along abang klem rinon. Puta ang ang si lake leader pu. Ang ang ti kehingno ke di. Nelitum karjudunlong ateng pulo tangte non solar project along longle kedun atum aphan APDCL a-company pen kepanong ateng atangka rat aphan pipe pusi nelitum arjulong. APDCL pen kopisi kepanong ma halabangso atangka latum 80% ke council keja atumsi cherai detji pu alamsi nelitum arjulong. Lasi nelitum ahin pen kachiningri kangtung ke lahelo. Ahokpet abang ke halabangso 18,000 bighas alongle abang ke rat atum ke pi ingtungte APDCL company aphan. Sita non ke council atum joborjosti pen lake thijoklo. Lapotsi nangtum thilo thilo, non abang ke rat aphan, alongle kedun ahemphu atum an aphan APDCL company pen ko-ansi tangka kapanong ma, halaso ateng pivek nangji pusi nelitum ahin pen nangtum council keja atum aphan nangchingrilo. APDCL company pen ko-ansi atangka kapanong ma halaso ateng pilo pulo tangte nangtum alongle thijok basta aning kangsam asapso kedoji. Sitame nanglitum jongsi ko-an ma kepanong ateng atangka rat aphan pipe pulo tangte lake rat ta aning samselo. Lapen nelitum APHLC Youth Wing pen sitame lake nanglangdunding ke lake un-elo. Lasi non nanglitum aphan labangso social media ahoi pen nangchiningri kangtung ke lahelo. Council along CEM, EM pen danglok, Land and Revenue EM pen danglok, dak Principal Secretary pen danglok, dak Secretary pen danglok, Joint Secretary do-an aphan kadokave aphan nelitum ahin pen chiningri kangtung ke lahelo. APDCL company ateng, APDCL company pen ko-ansi rat aphan kepanong ma, longle atangka, jirat atangka, thengpi thengphrang atangka, hadak Setronala do, Setronala sen, halahai atangka aron ateng pen latum aphan pilap nangji pusi nelitum ke nangtum aphan chiningridun. Jongsi nanglitum jongsi APDCL company pen ko-ansi kepanong ma halaso atangka ateng nanglitum pipe pulo tangte nelitum kevangthuji arni sodak pen nelitum chesong nangkok pulo. Sai jokje nelitum chesong nangkok pu. Lapen halabangso kachesong along abang ke nanglitum nelitum aphan adai nangtinlonglo. Lake nelitum chesong vekji, lake nelitum kachingvai tang alam lo. Jongsi aron ateng pen nangtum pipe pulo tangte, lapen APDCL pen ko-ansi kepanong ma halabangso tangka, halabangso alam ta nelitum chini pamelo. Ko-ansi company pen kepanong ma halabangso tangka. Chiri silong ko-ansi longle aphan kepanong pilo. Jirat aphan ko-anlo kipiji. Halahui ahisap ke nelitum longdun. Lasi nanglitum hala APDCL company pen ko-ansi kepanong ma labangso ateng rat aphan pilo pulote mesenpo, seta pipe pulote nelitum sodak pen nelitum kesong. Lake nangtum aphan nangkether pu ta kalilo, lake nelitum ahok alamsi kaningjelo, lapen rat aning kehang ta lahelo. Pen rat atum nangchingri ateng lo, non nelitum lam kaningje ke. Lapen nelitum aning kehang ta lalo. Lasi alongle ponlo ponlo seta, hala kelong nangji atangka abang ke rat aphan pivek nangji lake. Ephrang kopi tong plang kone lake, nangtum si lake, guardian lo pusi guardian atum si adai che-en nangkok pu lake. Lapen soni alam, non along social media along kachethang plup isi alam dolang. Juno dak alam lake. Karbipi atum aphan langplot langplot pen bang akhei atum kacholangrem. Lapen meme hingno a video non viral o video, social media o. Ithe alam neli kepu angdung abang lalo, hala kepaviral abang ta aphu kepleng ple abang si lake paviral lo lake. Pen soni abang ke, hala kechoklem vek atum ta, lake henodak asai si choklem. Kopi athelo. A film si shooting nangtung rat ma nelitum. Pi aphan lo. Sitame ningduk pame alam ke lahelo. Pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council keja atum labangso juno dak atomon nangjap seta latum kepangsamji aphan, kepameji aphan, itum environment kepameji aphan kam keklem itum thekdam longle la. Thekdam longle ajoine si nelitum ameiphu pen press meet ingnilo, hala aphrang ka viral cheng, mane, Kramsahem asor mane, alam. La-an ta hala BJP along keja atum ke alangliphansi ulta mane ka-oppose thu. Lasonsi itum thekdam longlo. Lapen halaso bangso video viral det pen non ako aphi ta hini kethom a-video ako viral lo social media along. Lake alangtum kapangkri apotlo. Lasi lake inut banghini aphan lake kanohok lapu kali. Lake itum a-society aphansi lake kanohok binong lo. Lapen kevangthuji arni itum a-society aphan lake kanong mo dukha pu. Bang anut kaprek akhei atum ke itum aphan kangnek dunchoi lo. Akhei lake kijum pen. Kethek lake kethek-o akhei pute itum kali. Kaphihup akhei. Aphrang lake dun-o pute kali. Itum kethek kere ta jumpi. La angbong ta lapuson lam juno akam langno si itum aphan non ke lapuson nangkeklem la bang akhei atum. Sitame laheihui atum langno pen kapangsamji aphan council pen thangnat kemesen lapu asai kedeng itum thekdam longle. Lake ningduk meme alam. Lapen administration atum kopi apotsi la kachoklemvek atum aphan nep pen ahok akangsai pipedetlo. Ta ahok akangsai ta rat athengno paklang nangji. Kangsai abang rat athengno paklanglo pulo tangte kevangthuji lang anut kaprek atum ke kachomathaji aphan haihedet. Lake mesen nangthek kali ke. Lasi administration atum aphan ta nelitum ahin pen choningri kangtung ke lalo. La non kachoklemvek atum aphan immediate latum aphan arrest nangpo. Lapen ahok akangsai latum aphan pi nangpo. La asapso ra district along, asapso ra akhei along lahai ot langno kam keklem atum aphan pilo administration atum ne un-edetji ma. Ha Singhason anglong konane atok kachingkep dunjoi aphan ke bang nepthek ke police atum. Konane anglong angkep kedunjoi atum aphan nepthek ke, people atum nepthek ke. Lasi nelitum ahin pen choningri kangtung ke lalo administration lapen Karbi Anglong Autonomous Council keja atum prapjin pen labangso atum mon kepangsamji aphan, kepameji aphan alangtum saideng asonte pusi nelitum choningri kangtung. Nanglitum ahin pen bang la solar project ladak kebi ko ke thang kasiksak ave poison lo ma? Kali, nelitum ke lake objection, ha kecheng pen ta labangso solar project aphuthak pen nelitum objection lake. Oppose lo nelitum ke, binangne pusi nelitum ha spot ta nelitum lo ke pidam cheng. Arong arong damsi nelitum chingki thanamlo. Chethanamlo hadak gaonbura atum alang pudunlo lake nelitum chedonde sa atum kacherapdunvek nangji. Kacherapdunvek nangji pu pensi nelitum press meet kang ta batai batai lo nelitum kedam dam kan pinangne council ke chingki lahai dolo. Seta atum non ke jabardasti si klemdetlo kedi. Nelitum ke jakong avedet non ke. APHLC atum non jakong avelang. Nelitum jongsi kedamtang MP jongsi sar J I Kathar hai de pusonte laso solar project cancel at. Ahok alam lake. Sitame non atum jakong ave. Nelitum la ko-an si la pine rat atum ajakong lasi pine jarjak bomchot. Lasi rat ajakong kethetang katani ya kekroi do. Rat ajakong halo kethenei. Lasi la council keja atum ta rat ajakong halo ke aman pinang langrok nangne lake. Lalo. Lasi nelitum ke labangso solar project aphan ke amut pi ke nelitum ke pinangne pusi non amat puthiplo. Lasi latum jabardasti pen latum klemdet pusitame rat aphan ke at least alongle adam abang ke ako ahokpet pinangpo. Lalo non demand abang ke. Lalo.